Ko te tohu o te ora o ngā tiawa, e awhi ana i ngā tauira o ngā kura tuatahi o tōna rohe, pērā ia te pāroa Allendale, kia mati one ai, ki ngā Māra kai me te ako i ngā mātauranga mōrongo Whakatāne. Ka amutu nā te piki ake o ngā utu kai me te kore o ngā mahi te hapuri o Whakatāne, ko te manako nui, ka whai oranga ngā tauira nei me a rātau whānau. He kau huri ana te one mo te whakatō kākano tipu rā nei, nā wai rā ka hau haketia, hei whāngai i te iwi. Oh, can I cut it open? Hea pai te nāke ki te kite i ngā tamariki, i hara mai ki te whakamahi ngā Māra, ki te whakaoho i ngā akorana o nehera. This is called kale, yeah, or black cabbage. I tīmata tēnei wāhanga o te kaupapa Māra kai i te noema, he whakaaro no te tui o te ora o ngā tiawa, kia whakamahia ngā whenua e wātea hei Māra kai, o te rā hei wāhi ako mā ngā kura tuatai o te puku o te wheke. When I see children picking some food plants, that's when you're connected with the planet. That connecting of that food is a direct connection with you and the planet, and that reminder that we're a part of this thing, not apart from it. Iau hiri noa ne kua āhua ware mātai ki e nei mahi, ki e nei momo mahi, engari anei tō tātou rea nā tamariki e hara mai ki te ako. Atu i te hauhake i ngā mātauranga orongo Whakatāne, he hua nui atu anō mai i te kaupapa Māra kai nei. E teimaha nā wā, kua piki nā utu mo te peneheni, mo te hua whenua, kei te taumaha ke nā tānata no konei, no te auhuri noa. Engari anei he huarahi, he paina mō nā whānau ki te whai, kia whai orana mō rātei. So with the inflation of kai at the moment, a lot of our whānau are struggling to feed their tamariki, and we're trying to teach our tamariki, this next generation, to become self-sufficient. When I plant a pumpkin seed, I know that's going to feed nearly 10 people. When I teach someone in the garden, I teach a young mind. That's the young seed that's going to grow and develop and feed. So that seed to feed is where I'm at. They pass it on to their tamariki and the future generations, so we are all self-sufficient and can feed our whānau. Ki te ana whakamua me whakakotahi nā kura katoa, tēnei rohe o ngā tiawa, kia whakakaha rātau, tātou katoa, ki te whakakotahi te ao Māori, ki te whakamahi e nei momo mahi anō. Kia ki tonu ai te kete tuatea i te tāhua ārongo, haere ake nei, he roni Waikato, te ao Māra.